Мин Мукучу нэһилиэгин эр дьонун түмсүүтүн салайааччыта Кычкин Алексей диэммин. Ахсынньы 29 күнүгэр эдьиийбит Ульяна Петровна Гаврильева дьиэтин иннигэр Саҥа дьылга киэргэппит оҥоһуктарын алдьаппыттарын биһиги истэммит олуһун диэн хомойдубут, кыбыһынныбыт уонна эр дьон түмсүүтэ сүбэлэһэммит, мунньахтааммыт көмөлөһөргө сананныбыт. Көтөртөртөн хотой, ураты отой, киэҥ халлаан иэнэ, барыта киниэнэ, адьырҕаттан бөрө, айылҕаттан өрө, тыйыс тоҥ көрүү, арыаллыыр өрүү, мөлтөх санаалаах, мөкү аналлаах, күүстээх майгылаах, күлүм Ульяна Петровна туһунан кылгастык кэпсээтэххинэ, биһиги нэһилиэккэ минньигэс килиэптээх пекарынан үлэлээбитэ, атыы-эргиэн ветерана, хомойуох иһин таптыыр кэргэнэ эрдэ олохтон туораабыта, 5 уол оҕотун кыра дьахтарыттан бэйэтэ соҕотоҕун иитилээбитэ, үөрэхтээн билигин үлэһит дьон буолан үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Оттон киһиэхэ, ол аата биһиэхэ, олорор туһугар, дьон тиийэр уһугар, ким эрэ үлэлиир, ким дьону сүбэлиир, ким Оттон түмсүү туһунан кылгастык кэпсээн аастахха биһиги тэриллибиппит син син балай да буолла. Уонна оттон бэйэбит баҕа баҕа өттүнэн кэтээн көрө сылдьаммыт, ким туох кыһалҕалааҕынан көмөлөһө сатыыбыт, араас күрэхтэһиилэргэ эмиэ спонсорство курдук эмиэ оҥорооччубут. В основном онтон биһиги көмөбүт диэн харчы кыттыһааччыбыт уонна үлэнэн эмиэ көмөлөһөөччүбүт туох кыалларынан. Республика араас муннуктарыгар олорон бэйэбит Мукучуттан төрүттээх да буоллун, ол эбэтэр Мукучуга күтүөт да буоллун, Мукучуга олоро да сылдьыбыт дьоннор буоллун, буолан WhatsApp, WhatsApp ситиминэн күн аайы кэпсэтэ барытын ырытыһа олоробут нэһилиэкпит туһунан. Күүстээх майгылаах, күлүм айылгылаах, эрэл өрүү тыыннаах, эстибэт, эстибэт дьылҕалаах, эрэл өрүү тыыннаах, эстибэт, эстибэт дьылҕалаах. Мөлтөх санаалаах, мөкү аналлаах, күүстээх майгылаах, күлүм айылгылаах, эрэл өрүү тыыннаах, эстибэт, эстибэт дьылҕалаах, эрэл өрүү тыыннаах, Бүгүнүнэн туһанаммын түмсүү уолаттарыгар, убайдарбар, бырааттарбар барҕа махталбын тириэрдиэм этэ. Эһиги баар буолаҥҥыт, онтон биһиги бу син балай да дьоҥҥо көмөлөстүбүт, өссө да көмөлөһүөхпүт турдаҕа. Баргытын кэлэн иһэр Саҥа дьылынан дьоллоох, доруобай буолуҥ. Ити кээннэн ыҥырыллыбатах ыалдьыттар кэллибит. Здравствуйте. Здравствуйте. Короче, ити табыллыбатах былаан буолаалла. Ону Мукучу эр дьоно сүбэлэһэн бараммыт, эр дьоннору сүбэлэһэн баран, хайаһын толкуйдаан баран, барытын төттөрү оҥорон, уонна бырааһынньыктааҕы настырыанньатын үрүҥ көмүс илин кэбиһэр эйиэхэ харахтаан киһи наада манна Бөһүөлэк олохтугар олоҕор кыттыһар, наар онно активнай позициялаах диэн бит ити эр дьоннор ааттарыттан.